Is this scary? Sounds so creepy. Jadi, suara yang sudah kalian dengar di awal video ini, itu bukan hasil editan atau rekayasa loh ya. Melainkan memang sungguhan terjadi di New Mexico. Jadi pada tahun 1990-an, ada tuh suara misterius yang sulit kita deskripsikan. Karena suara ini sangat mengerikan. Tetapi suara yang satu ini hanya bisa didengarkan oleh beberapa orang aja. Nggak seluruh orang dari New Mexico ini bisa mendengar suara yang satu ini. Tetapi yang jelas loh ya, suara satu ini sudah pernah diabadikan oleh seseorang pada tahun 1990-an. Tetapi jauh sebelum itu, tepatnya pada tahun 80-an, ada seseorang yang pernah mendengar suara yang satu ini. Dan akhirnya suara yang satu ini juga mulai terdengar oleh banyak orang di Britania Raya. Jadi, suara deham ini merupakan salah satu fenomena yang sulit kita jelaskan, sekaligus sulit kita pecahkan. Konon, suara yang satu ini hanya bisa didengarkan oleh beberapa orang saja. Dikarenakan suara yang satu ini memiliki frekuensi yang sangat rendah bila didengarkan oleh manusia biasa. Tetapi bukan berarti kita sebagai manusia biasa tidak bisa mendengarkan suara yang satu ini. Suara yang satu ini bisa kita dengarkan juga loh. Tetapi harus dalam keadaan yang hening atau tempat yang tidak memiliki polusi suara. Contohnya di hutan. Mungkin kalian bisa mendengarkan di situ. Tetapi for your information loh ya, suara yang satu ini tercatat memiliki frekuensi sekitar 10 Hz. Dan kalau manusia itu loh ya, itu hanya bisa minimal itu mendengarkan di 20 Hz ke atas. Jadi kalau ingin mendengarkan di bawahnya itu, kita harus mendengarkan di tempat yang benar-benar sepi atau kedap suara. Jadi sedikit make sense ya dengan apa yang sudah aku ucapkan di awal tadi. The Hum itu juga memiliki sebutan lainnya tuh. Jadi The Hum ini juga memiliki sebutan yang disebut sebagai The Taos Hum. Hal ini terjadi karena suara yang satu ini terdengar di Taos, New Mexico. Tetapi ada juga tuh suara yang serupa yang terdengar di Bristol. Yang dimana konon nih suara yang satu ini memiliki nama yang bernama The Bristol Hum. Yang dimana suara yang satu ini konon berasal dari sesuatu yang nggak bisa kita simpulkan. Tetapi yang jelas loh ya, suara dari The Hum ini pertama kali buat gempar manusia itu terjadi di Taos, New Mexico. Jadi menurut kisahnya itu ya, suara yang satu ini sangat mengganggu warga sekitar. Banyak orang tuh yang menyebutkan suara yang satu ini berasal dari suara dari dasar bumi. Tetapi ada juga tuh yang menyebutkan kalau suara yang satu ini sangat mirip dengan suara trompet. Jadi kalau suara trompet ini sedikit bikin aku merinding ya. Bukan karena suara yang satu ini mirip trompet biasa loh ya. Tetapi suara yang satu ini kok sedikit ada miripnya dengan sangkakala. Tetapi yang jelas ya, banyak orang yang menyebutkan ya kalau The Hum ini lebih mirip suara yang berasal dari dasar bumi. Tetapi jauh-jauh sebelum suara ini terdengar di Taos, New Mexico, ternyata suara yang satu ini juga pernah terdengar di Britania Raya. Berbeda dengan orang-orang New Mexico yang menganggap suara ini seperti suara yang berasal dari inti bumi serta suara trompet, orang Inggris memiliki pandangan tersendiri tentang suara yang satu ini. Suara ini konon dideskripsikan mirip dengan suara dengkuran atau dengungan dan termasuk dalam jenis suara infrasonik. Yang dimana suara yang satu ini hanya memiliki sekitar 10 Hz. Yang dimana manusia itu hanya bisa mendengarkan minimal 20 Hz. Seperti yang sudah aku sebutkan di awal tadi kan. Kalau suara yang satu ini memiliki frekuensi yang sangat rendah, sekitar 10 Hz.
Hal inilah yang menyebabkan kenapa suara yang satu ini hanya bisa didengar oleh beberapa orang yang terutama berada di tempat yang sunyi. Meskipun sudah ditemukan bertahun-tahun yang lalu loh ya, ternyata suara daham ini masih belum bisa kita pecahkan. Bahkan loh ya, untuk teori aja kita itu masih terlalu jauh untuk mencari kebenaran dari suara yang satu ini. Tetapi, akan aku sebutkan nih teori-teori yang cukup terkenal tentang suara daham ini, yang konon bisa membuat orang mengakhiri hidupnya. Jadi, untuk teori pertama ini, memiliki sedikit kaitan dengan geografi. Jadi menurut para peneliti loh ya, suara yang satu ini terdengar karena efek dari pergerakan kutub magnet yang ada di kutub utara dan juga kutub selatan. Yang dimana hasil dari pergeseran dan pergesekan dua kutub ini menyebabkan suara yang mengerikan ini. Yang dimana suara yang satu ini menghasilkan suara subsonik ganjil dari dasar kerak bumi, yang dimana suara yang satu ini hanya bisa didengarkan oleh beberapa orang. Tetapi, teori yang satu ini masih bisa kita sangkal. Karena, kalau hanya beberapa orang aja yang bisa mendengar suara yang satu ini, kenapa handphone kita bisa mendengar suara yang satu ini, bahkan merekamnya? Jadi, untuk teori kedua ini, suara daham ini berasal dari suara alat berat. Contohnya aja loh ya, peristiwa yang terjadi di Bristol Home, yaitu suara dengungan yang terjadi di Bristol. Suara daham diyakini berasal dari pabrik besar yang bernama Avonmouth yang terletak tak jauh dari suara dengungan pertama kali terdengar. Tetapi sekali lagi loh ya, teori yang satu ini cukup bisa kita patahkan lagi. Karena suara yang satu ini, katanya itu loh ya, hanya bisa didengar oleh beberapa orang saja. Tetapi karena suara ini berasal dari suara berat, maka bisa aja tuh semua orang yang ada di kota Bristol itu bisa mendengarnya. Lalu untuk yang terakhir ini, teori yang paling terkenal sekaligus teori yang paling asik untuk kita bahas adalah teori daham ini berasal dari suara UFO. Benda terbang tak dikenal atau biasa kita sebut sebagai UFO juga memiliki kemungkinan dapat menyebabkan timbulnya suara daham. Beberapa peneliti UFO meyakini banyak orang yang mendengar suara-suara aneh di telinga dan kepala mereka. Meskipun demikian ya, teori ini sangat lemah karena eksistensi dari UFO aja masih kita perdebatkan. Apalagi suara daham ini berasal dari UFO. Tapi nih buat kalian gimana nih? Kalian lebih percaya tentang teori 1, 2, atau yang ketiga? Atau mungkin kalian punya teorinya sendiri tuh? Coba tulis di kolom komentar. Klik like kalau kalian merasa video ini bermanfaat. Klik tombol dislike kalau kalian merasa video ini kurang bermanfaat. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan nyalain loncengnya juga ya. Karena di video berikutnya ini aku akan ngebahas tentang salah satu bola api yang dapat terbang di wilayah Inggris. Mungkin di Indonesia kita kenal bola api ini sebagai sosok Banaspati, yang dimana juga pernah aku bahas tuh. Tetapi bayangin nih, Banaspati ini muncul di Eropa, terutama di Inggris. Jangan lupa untuk menonton video di atas sini yang wajib buat kalian tonton, karena video ini sudah aku rekomendasikan buat kalian tonton. Atau yang di bawah ini video paling horor yang pernah aku buat. Sekaligus, kalau nggak salah ini ada salah satu bukti suara penampakan ya. Terakhir, nama aku Raffi, and I'll see you guys next time. Bye.